parle, ekrit, mersi bien. Zot inn temwin d'enn insidan ki demontre tre klerman ki, ankor enn fwa, lademokrasi parlmanter inn bafwe. E, n'en déplaise à Madame la Présidente, madam la, avec tout le respect pour la personne qui occupe le poste de speaker, mo dir kanmem, sa sez la, li pa li asize. Parski lopozision bizin ena so drwa a laparol. Gouvernman, biensir, pou ena so fason de fer, me sak fwa ki azir, li fer de sort ki li bafwe seki nou apel lademokrasi parlmanter. Enn ki swadizan finn ena enn konivans ant le manm de lopozision pou kre enn sitiasion kot nou ti pou fer enn blokaz. Largiman pa ti debout ditou, parski si nou ti ena enn konivans, tou zafer ti premedite, me mo bann kamarad de lopozision pa ti pou poz zot kestion parlmanter. Nou ti kapav dir zot withdraw bann kestion, ni zot ti pou poz bann kestion siplemanter. Me selman, ena lapar de soz de de kote. Mo ti atann ki le Premie Minis pa ti pou donn bann repons ki paret pou mwa long. Ti ena bann repons ki ti kapav sirkile, e nou tou kone ki dan zot reynion parlmanter, nou osi nou kone ki'nn pase. Zot stratezi se fer zot bann backbencher poz enn maximum de kestion siplemanter pou nou pa ariv otan vot. E kan mo'nn leve, mo finn dir a Madam la Prezidant ki, dapre le Standing Orders, se vre ki li pena enn kontrol lor repons di minis, me kanmem minis, le Premie Minis, enn minis ena enn responsabilite anver lademokrasi.